Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Dimans le 4 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. Lapolis i anrezistre son nevyenm ka aksidan fatal ki'n arive yer swar Roche Caiman. Minister Tourizm i zwenn avek son bann partner pour konsider rekomandasyon ki'n sorti dan en letid lo kapasite devlopman sekter tourizm. Lasosyasyon Propriyeter Bato i ganny en nouvo chairman apre ki Keith Andre i anons son demisyon apre 8 an konman chairman sa lasosyasyon. 10 pei Losean Endyen i diskit fason pour zot korpere, sirtou ler zot pe rod lasistans avek kanmarad dan bann lensidan resers ek sovtaz. Nou vwar bann detay. Lapolis in konmans lanket dan en ka aksidan fatal ki'n arive yer swar ver 11h55, kot en transpor ki ti pe fer direksyon erport ti tonm dan lanmer Roche Caiman. Letan zofisye lapolis ti ariv dan sa landrwa kot sa aksidan ti'n arive, de pasaze ki ti deryer dan sa transpor ti'n fini ganny retire e ti annan en pasaze devan ek drayver ki ti ankor pri dan transpor. Dapre kominike lapolis, se bann zofisye lapolis menm ansanm avek serten sivilyen ki ti bezwen naze dan en kondisyon lanmer ase move e zot ti reisi koup senti sekirite e retir sa de dimoun dan transpor. Sa de dimoun ti ganny transporte lo lans e remet dan lanmen zofisye medikal pour lasistans dirzans, CPR. Tou le kat ti ganny transporte lopital Sesel. Enn sa bann pasaze, Giovanette Victor, aze 37 an, sorti Anse Aux Pins, ti ganny sertifye mor lopital Sesel. Kanta lezot ki ti enplike dan sa aksidan, en madanm 34 an e lot 54 an, toulede sorti Au Cap, zot in admit Hermit Ward e zot kondisyon i stab. Tandi ki en madanm 43 an, li in admit dan unit swen entansif e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. Sa i nevyenm ka aksidan fatal ki lapolis i rekorde. Minister Tourizm in zwenn avek plizyer partner pour reganny zot langazman lo bann rekomandasyon swivan en letid ki'n fer lo kapasite devlopman touristik dan pei. Rezilta sa letid pou al devan Konsey Minis pour laprouvasyon. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in dir ki pou osi annan dyalog lo lafason ki bann partner ti a voudre vwar lagrandisman sa lendistri. Sa letid ti fer par en konsiltan etranze depi 2019 ziska boner lannen pase. Me depi sa, Minister Tourizm pa ti ankor pare pour enplimant bann rekomandasyon, etandonnen ki pei ti ankor dan COVID. E sa rankont in enplik diferan partner dan lendistri tourizm. Lobzektif se pour reangaz zot dan lavenir lendistri tourizm, menm avan ki Departman Tourizm i prezant bann rekomandasyon sa letid avek gouvernman. Basically, i carrying capacity pei li menm an term devlopman touristik, an relasyon avek nou lanvironnman, avek nou bann lenfrastriktir ki ou annan, avek lakseptans sosyal, e tou en seri fakter ki ganny determinen ki mannyer nou pe fer an relasyon avek sa bann diferan endikater e ki mannyer nou ti a kontan osi war sa lendistri pe agrandi dan bann lannen ki vini. E lendistri ti vreman frazil, nou pa ti ankor vreman konnen ki direksyon nou ti pe ale. Me la, nou war letan ideal pour nou re-anmenn bann partner ansanm, pour reganny zot langazman lo sa bann rekomandasyon ki'n ganny fer, si i annan pwennvi ki'n sanze akoz kekfwa sitiasyon pei in sanze, nou ti a kontan konnen avan ki nou kapab anmenn sa bann pwen devan kot gouvernman. Madanm Francis i fer resorti ki minister pou bezwen met plis lanfaz lo valer ki lendistri tourizm i anmennen pour pei. I fer kler ki la Minister Tourizm pa pe koz zis lo valer ki bann gran lotel i anmennen, me lo nenport ki aktivite ki bann partner dan lendistri i anmennen pour pei pour diversifye sa lendistri. Bokou diskisyon ki nou pe fer, par egzanp, i sa tenm diversifye nou prodwi, ou menm diversifye leksperyans viziter ki fer en viziter la i vin Sesel. Apard ki lakomodasyon, i annan diferan lezot fason ki i kapab depanse pour li fer ki nou depans par latet viziter i ogmante. En dimoun ki annan akse avek finans, nou ti a kontan ki dan plas i konsider fer en self catering ki montre la i kategori lasanm ki nou annan plis Sesel pour le moman. Imazin petet fer en sa ki ou apel en boutique hotel, ki plis an demann ozordi e ki ou kapab annan plis, ou kapab ganny plis valer atraver. Anmenmtan, bokou diskisyon pe ganny fer la atraver sa letid lo bann diferan lefe ki lagrandisman sa lendistri kapab pe annan lo lezot sekter. Enn, lo nou lanvironnman, nou war pour dir i annan serten nou bann sit touristik, Mahé, Praslin, e menm La Digue ki kapab pe konmans soufer avek sa ki nou apel overtourism, kekfwa ki ganny tro bokou viziter dan en lazournen. E sa, se pour sa rezon ki nou bezwen rod fason ki mannyer nou diversifye nou bann leksperyans. Sa letid i osi koz lo bann diferan lenfrastriktir, tel konman semen, erport, por, elektrisite, delo e plizyer lezot. Sekreter prensipal pour tourizm i dir ki en kantite travay pe ganny fer, me ziska ki bann nouvo fasilite i terminen, i pou annan lenpak direk lo sa lendistri, vis versa. Letan nou koz lo kapasite maksimonm, Madanm Francis i fer remarke ki landrwa ki napa okenn kontrol ki'n ganny mete i bann akomodasyon tourizm anba 24 lasanm. Me pour sa dernyen 5 an, in napa gran logmantasyon lo lakantite lasanm bann gran lotel. Bann letid carrying capacity ki'n ganny fer dan lepase, ti annan en moratorium ki ti ganny mete lo bann gran lotel. Me sa moratorium ti pran kont bann lasanm ki ti deza, sa ki ou apel the pipeline, ki ti'n deza ganny laprouvasyon. So sa letid ti'n fini pran kont pour dir ti annan apepre 3000 lasanm ki ti deza dan kour ki eventually ti pou vin online, i ti ganny konte ansanm. E nou war osi statistik pe montre nou pour dir self-catering i actually sa kategori letablisman ki soufer plis avek occupancy. Tou larestan kategori i tant pour fer bokou pli byen. E se pour sa rezon ki enn bann rekomandasyon se ki nou bezwen rod fason pour nou ankouraz nou Seselwa, si zot annan akse ek finans, pour si zot ankor anvi envestir dan lakomodasyon, as long ki nou ankor annan lespas, nou ankor kapab accommodate, se ki fer bann lezot kalite prodwi, en eco resort, en boutique hotel, dan plas zis fer self-catering apartments. Madanm Francis i dir ki zot annan senk rekomandasyon ki zot pou prezant avek Konsey Minis. Lasosyasyon Propriyeter Bato in ganny en nouvo chairman. Lanons ti fer pandan rankont ki ti fer Vandredi, pandan rankont chairman sa lasosyasyon pour sa dernyen 8 an, Kit Andre, ti anons son demisyon. Rankont ti fer kot biro Lotorite Lapes Sesel, SFA. Se Nancy Ong Indio ki aprezan nouvo chairman Lasosyasyon Propriyeter Bato. Sa apre ki tou manm ki ti prezan pour sa rankont ti vot pour li. Eleksyon Madanm Ong Indio i apre ki chairman sa lasosyasyon pour sa dernyen 8 an, Kit Andre, in demisyonnen. Msye Andre ti'n organiz sa rankont zisteman pour li anons son demisyon. Rol FBOA parfwa in ganny erode diferan fason. Me ozordi mon pou dir zot avek bokou sagren, mon pou dir sa konman mon pe ale. Malgre tou sa travay ki sa lasosyasyon in fer, in konsolide, e ler mon get bann figir otour mwan, bann dimoun ki pe devoue, e mon konnen pou kontinyen devoue. Depi ler nou annan en nouvo administrasyon an plas dan sa pei, depi ler nou annan en nouvo Minis Lapes ki'n koz bokou, zanmen nou'n ganny lodyans pour annan en meeting lakourtwazi. Mon sekreter i laba. Nou'n ekrir plizyer repriz pour komite ki sanse annan sa Umbrella Association Sesel pour al war nou Minis Lapes. Lakourtwazi, pa pour al anmenn problenm, problenm i lezot dimoun i anmenn kot li. Nou ti war pour lakourtwazi, me zanmen in resevwar nou ziska ozordi. Pandan sa rankont, bann manm ti ganny sans pour koze e met zot konsern devan. Ler major problenm i arive ki enn ler ou apros lotorite, ou dir lotorite sa, ou dir lotorite sa, i ariv koumsa, lot problenm i ariv koumsa. Ben pli gro, annou pran problenm parey tsunami. Gro legzanp i tsunami. Pas tsunami ki tou peser ki Mahé, La Digue, partou ti ganny afekte. Mahé, lasose antye ti kraze. Mwan mon la konman en witness, dan en bato lapes la, ki nou war ler ti donn le tsunami, ki ti sorti deor, ler ti sorti deor, ki serten ki ti benefisye. Nancy Ong Indio i dir ki enn parmi son plan konman nouvo chairman Lasosyasyon Propriyeter Bato se pour anmenn plis valer pour peser. Akoz oparavan toultan nou war nou bann peser konmsi nou'n ganny look down. OK? I pou vin, i pou en big challenge akoz i vin avek bokou ledikasyon, akoz i self, konmsi i has, ou bezwen annan sa self appraisal first of all pour dir, wi, mon en peser, konmsi mon kapab fer sa, mon kapab fer sa, mon pa bezwen les lasosyete put me down. Mon deza annan sa background fishing itself, and I would like to take this and bring it forward, met lo latab, parey ou war zot annan bokou, zot annan bokou konfli avek bann lotorite, e petet mon ti ava kontan konmsi asiz lo latab parey, konmsi diskite, gete konmsi kot nou kapab ale. Chairman sortan, Keith Andre, i dir ki i santi ki apre 8 an konman chairman sa lasosyasyon, in ler pour li les plas pour en lot dimoun. Mon krwar apre 8 an, mon'n give mon best ki mon'n kapab, mon'n grandi, mon'n aprann en kantite keksoz. Nou'n anmenn lasosyasyon lo en nivo, menm kot nou annan ozordi rekonisyon enternasyonal. E donk, mon santi pour dir in ariv ler pour en nouvo breath of fresh air. Mon vreman kontan ki ozordi nou'n kapab osi annan en madanm ki, enn mon bann aim ler mon ti la, se zisteman build kapasite bann dimoun otour mwan, e bann madanm osi dan lapes. So, ozordi mon vreman fyer ki mon pe hand over travay ki nou'n konmanse, e madanm pour li kontinyen, e mon espere ki tou dimoun i donn li sa sipor neseser pour li carry out son bann responsabilite ki'n pran. Apard ki i krwar ki'n ler pour pas sa responsabilite avek en lot dimoun, Msye Andre i osi annan en rezon personnel akoz in demisyonnen konman chairman lasosyasyon propriyeter bato. Mon'n donn en kantite mon pei, malgre petet mon pa war lapresyasyon petet pa'n reflekte sa ki mon'n fer. Me selman mon pe ganny en sans pour mwan al petet aprofondi mon konnesans dan en lot pei, en lot pei la vwazen, kot petet zot in rekonnet kapasite avek leksperyans ki mon annan, e pour esey ed zot dan zot sekter lapes, e sa i Maurice, pa lwen ek nou. Donk, mon pou annan en pe travay pour fer laba over coming years. Me selman mon reste touzour en regar lo nou bann konfrer Seselwa, e mon espere ki mon ganny en bagaz laba pour en zour mon kapab ed zot osi avek sa ki mon tourn avek. But of course, I have to come back home. Pou annan pli bon korperasyon ant 10 pei dan Losean Endyen, sirtou ler zot pe rod lasistans avek kanmarad, an ka i annan en lensidan resers e sovtaz lo lanmer ki enplik avyon oubyen bato. Sa in sorti dan en sesyon travay 4 zour ki'n fer kot Story Hotel Bel Ombre. Sa sesyon travay ti pe konsider merit en legzersis lo resers ek sovtaz ek lasistans servis maritim dan rezyon Losean Endyen. Sa sesyon travay ti baze lo en legzersis apele Indian Ocean Rim Association Search and Rescue Exercise 2022, ki ti fer an kolaborasyon avek Lotorite Sekirite Maritim Lostrali. Losean Endyen i en rezyon vas ki kouver en siperfisi 70 milyon kilomet kare. Sa i depi Sid Afrik ziska Bangladesh e Sid Es Lazi ziska Was Ostrali. I en larout komersyal enportan pour en kantite bato, kot zot anmenn lanmwatye lakantite kontener dan lemonn e lezot ki anmenn en tyer lezot kargo. Pour kapab kouver en rezyon sitan gran, bann ladministrasyon maritim dan bann pei dan Losean Endyen i fer fas avek en kantite defi, sirtou ler i annan en dezas. Sa i enkli kordine e fer bann aktivite resers ek sovtaz. I pour sa rezon ki en latelye 4 zour in fer isi pour zisteman etabli kolaborasyon e korperasyon ant bann pei dan larezyon pour asire ki transportasyon maritim i reste enn ki an sekirite, efikas e i annan lenpak minim lo lanvironnman. Se Indian Ocean Rim Association ki'n organiz sa latelye, an kolaborasyon avek Lotorite Sekirite Maritim Ostralyen, AMSA, ek Minister Zafer Etranzer Sesel. It's about communication, improving communications and how we do things. Really, it's about sharing our processes from Australia. I work with the Australian AMSA, so we work with security, maritime and air security as well. And it's about having processes and sharing everything that we do, so if there's an incident in one area, their neighbours can assist. The main outcomes have been cooperation and teamwork between the 10 countries present. There's been some friendships and bonding made, and exchanges of phone numbers and emails. What we're looking at is the memorandum of understanding between each state member to actually ask for help and provide assistance if it's required, if it's a cross-border search and rescue, and that way they will actually have an equal footing to make it happen a lot easier and quicker. Parmi bann lorganizasyon lokal ki ti pran par dan sa latelye, ti Gard Lakot, Lotorite Lavyasyon Sivil, Lotorite Sekirite Maritim, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, ek Sant Nasyonal ki kordin bann lenformasyon. Dominique Savy ki responsab resers ek sovtaz kot SCAA, i dir sa legzersis ti en sans pour bann partisipan asiz ansanm e diskite pour vwar bann defayans ki zot annan dan resers ek sovtaz. Lo kote training, nou annan serten dimoun ki train search and rescue, me selman nou napa exposure. Par egzanp, si ou get dan aeronautical, la, nou napa lensidan ou aksidan avyon pour nou bann staff ganny sa training. So, nou bezwen exposure. E Lostrali, being en gran pei ozordi, Lostrali ki'n fasilit sa pour nou. Be zot en gran pei, zot annan en kantite lensidan, en kantite keksoz dan zot pei ki arive toulezour, e zot, ou remarke pour dir zot very at ease avek search and rescue. So, pour nou, i pou en bon keksoz si nou kapab ganny ekspoze, petet bann familyalizasyon avek zot, e petet bann lezot pei larezyon tou, ler zot annan parey bann search and rescue exercise dan pei larezyon, si nou kapab atenn, e si nou fer, nou envit zot, bann lesanz, i pou definitivman en bon keksoz pour nou. E lo kote asset, sa petet i en problenm? Wi, asset i en problenm pour serten pei, me pa pour tou pei. E ozordi, dan sa workshop, nou'n konpran, par egzanp, lekel bann pei ki annan en serten kalite asset. Parfwa, i annan pei ki ou krwar i annan serten asset, me petet zot napa. Ozordi, nou tou, nou konnen kwa ki nou annan, kwa ki nou napa, e nou konnen demen, si nou annan en lensidan, dan lekel pei ki nou kapab demann en led avek, e bann pei ki annan bokou defayans lo kote asset. Ozordi, dan sa workshop la, zot in ganny sans pour kominik avek bann lezot pei ki annan plis fasilite e vwar ki mannyer zot kapab ed kanmarad. Ti annan 10 lezot pei ki ti partisip dan sa latelye, zot ti konpri Moris, La Réunion, Madagaskar, Latanzani, Kenya, Sid Afrik, Iran, Oman ek Ostrali. Sekreter Zeneral Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, Louise Mushikiwabo, in ariv Sesel ozordi pour en vizit 3 zour, swivan lenvitasyon par Prezidan Ramkalawan. Son vizit isi i premye letap avan ki al Moris avek Madagaskar. Sak letap vwayaz Madanm Mushikiwabo pou annan en tenm ki trouve dan progranm Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. Son vizit Sesel i tonm anba tenm devlopman dirab, pli presizeman dan sekter tourizm, lanvironnman ek lazenes. En keksoz ki nou pa vwar souvan, sa i en patat ki pez 17 kilo. Se Nigel Brioche ek son frer ki ti aras sa patat tar yer apremidi La Batie, dan distrik Beau Vallon. Normalman, en patat pa arive pez ni menm 1 kilo. Nigel i dir ki menm si zot abitye plant patat deryer lakaz, i premye fwa ki zot rekolte enn sa groser, e sa in vreman sirprann zot. Dapre Nigel, sa patat in kapab dan later pour en pe plis ki 2 an. Yer demann nou tar, demann 4 er koumsa. Mon frer, mon travay bor lanmer, mon vann fri. Mon frer vin kriy mwan, mon pti frer. I dir mwan, be nou en gro patat. Wi, mon monte, an tayan, mon vini, mon ti fini tir li kot i ti ete. Mon al li koman pa i ete la. Premye fwa ler mon al vwar en patat a groser. Mon ti deryer lakaz, deryer lakaz ant bann ros. Mon ti'n al rod de trwa patat deryer pour kas en pti bed, pour nou rod de trwa patat fer en pti ladob, ler mon ti fer nou sa. Mon peze, pez 17 kilo. Pa konnen nou fer avek, mon krwar nou partaze. Tro bon. Koz i lour. Festival Moutia in en sikse e sa lanmizik ek ladans i ankor byen vivan parmi nou popilasyon. Se dan sa fason ki organizater Lazans Kreativ Sesel in dekrir sa aktivite. Yer swar, dernyen aktivite dan kad sa festival ti kot Lorloz anvil, apele Leko Tanbour, kot ti annan partisipasyon plizyer group Moutia e plizyer group danser. En gran lafoul dimoun ti'n osi rasanble. Lavil Victoria ti rezonnen avek lanmizik ek ladans Moutia yer swar depi 7 er diswar ziska ver 8 er edmi. Sa aktivite ki ti apel Leko Tanbour ti anfet aktivite prensipal e dernyen dan kad lafet Moutia ki'n fer pandan en semenn depi Lendi pase. Pour sa aktivite, plizyer group Moutia sorti Mahé, Praslin ek La Digue ti pe pran par. Zot konpri bann group parey Fek Arive, Vwazen, Latanier e Mas Césarine. Ti osi annan en gran lafoul danser ki ti pe danse dan semen zis par devan Mize Listwar Nasyonal. Zot ti konpri plizyer group zenn e trwazyenm az sorti dan bann distrik, tel konman group SNYC sorti Les Mamelles. Lanbyans ti ase oke. Nou tou nou'n zwenn ansanm, nou determinen pour met sa zefor, sa kouraz pour nou montre nou ladans tradisyon. So, nou'n fer li ozordi, wi. Apre tou sa letan ki'n napa okenn aktivite, i en loportinite pour nou vin degoudi en pe nou lipye. Ou'n konn en pe zafer mannyer pour dans moutya, mon war ou konmsi ou'n byen debrouye. Mon pa dir, mon konnen, an grandisan, mon pe danse, koumsa. Napa gran, gran practice, nanryen. En aktivite koumsa, mon war in fer li en pe rar. Ki mannyer ou panse, ou krwar bann keksoz koumsa ti fodre fer tanzantan? Wi, sirtou dan lekol, nou sipoze konmans avek bann pti pti, lo nivo primer, pour marmay kontinyen avek nou ladans. Akoz mon war konmela, bokou marmay i pa pe go on avek sa ladans tradisyonnel. I merit aktivite ki fer tanzantan pour nou kontinyelman rekonnet nou kiltir. En gran lafoul dimoun ti'n osi fini pran zot plas dan zanmirant Lorloz pour vin regard sa aktivite ki'n ale pandan omwen 1 erdtan edmi. Mon vreman apresye e ki mon demande, mon sipliye ki tou bann ki dan lanmizik, annou kontinyen fer sa leko tanbour kriye dan nou Victoria rezonnen. Bout ki mon'n pli kontan, se letan mon war bann zenn, bann vye, kot zot fer sa maryaz, sa lapartaz, e letan tou dimoun in zwenn lafoul ansanm. Se i montre nou ki nou en Sesel ki dan lape e dan larmoni. Mon war i ti vreman zoli, en keksoz nouvo ki mon krwar zot ti ava fer li pli souvan. Bann zenes in byen danse, ti vreman nice an zeneral. Ti normal, ti gou, nou'n danse, nou tou, nou'n amize. Kwa ki ou ti pli kontan ladan konmsi? Bann move ki bann la i fer dan moutya. Be ou lekol ou pe aprann en pe moutya konmsi pour tanzantan danse osi? Wi, mon ti a kontan aprann osi. Aswar la, ou'n vin ek lekel pour regard sa la? Mon'n vin avek mon fanmir. Zot tou, zot in danse, nou'n amize. Pour le moman, sa ki mon'n trouve premye fwa dan mon lavi, en sware moutya. Pour mwan, mon krwar en moman enkrwayab ki Sesel in kapab war lo sa lanpler. E mwan, konman en artis, konman en santer, konman en konpoziter, mon ti a kontan fer en sanson moutya osi parey. E mon zis espere ki laprosenn fwa, menm lannen prosenn, nou moutya a vin en pli gro lanpler. Lo nivo parey Jazz Festival, you got me? E mon zis priye ki nou moutya al deor, al en pe aletranze. Lazans Kreativ ki'n organiz sa aktivite i dir i byen satisfe mannyer sa lafet moutya in deroule e pe swete ki i ava kapab organiz lezot parey alavenir. Pour mwan, premye fwa nou fer lafet moutya Sesel, mon dekrir li en sikse. Sa ki mon'n tande, sa ki mon'n vwar, bann feedback ki mon'n gannyen depi Lendi ziska ozordi, e sirtou sa final ki nou'n fer ozordi, mon vwar Seselwa in apresye. Mon krwar lontan ti'n ler, e mon santi, mon vwar ki moutya in pran son plas dan leker Seselwa. E pour mwan, pour nou, i en sikse pour Creative Seychelles. Definitivman, kot Lenstiti Kiltir, kot Lazans Kreativ Sesel, nou la pour nou promouvwar sa bann aktivite, nou la pour nou promouvwar nou bann performers, nou bann artis. Sa bann aktivite pou kontinyen. Me selman mon pa promet piblik, petet, parey la ozordi, nou bezwen ferm semen, i annan bokou lozistik ki vin avek, nou bezwen blok bann motoris. Me mon pa promet ki nou pou fer li ankor dan semen, me nou kapab rod bann lezot fason pour nou fer sa kalite manifestasyon lo bann diferan landrwa, kekfwa pli gran menm, kot piblik a ganny plis sans partisipe, akoz nou'n vwar ozordi en pti pe sere, me selman toudmenm sa pa anpes piblik pour partisipe, pour enjoy. So petet next time, nou a mazin en lot landrwa en pe pli gran, pour donn plis sans dimoun pour desann pour partisipe. Lafet moutya in fer pandan en semenn, kot in annan selebrasyon moutya dan bann distrik, kot bann zenn in aprann plis mannyer pour dans sa ladans tradisyonnel, e ti osi annan en latelye enternasyonal pour aprann fer tanbour. E sa rezime lo Leko Tanbour in dernyen size dan nou bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.